ras syalom man kerina Moria kekelengen kami. Kita bertemu kembali, lako radu ras kita ersikap guna menyongsong PA Morianta minggu enda. Senina Moria kukelengi kerina, satu hal yang perlu menjadi kekuatan kita adalah ketika kita mengingat dan merasakan bagaimana Tuhan itu hadir bagi kita. E maka mesikel kita katawari paksa pe ngaloken kebenaran Kata Dibata e, si ngajari kita guna nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata e, tentunya. Jadi, Moria kerina, gegehta tetap bersumber dari Tuhan, kekuatan itu nyata dan terbukti i bas kegeluhenta, mari ka kita ersada i bas pertotonta. Keleng atendu jadi gegeh kami, Tuhan. Pengasup kami tole ersikap lako banci mpermuliaken Kam, i bas kami ngaloken ras ndalanken KataNdu si menjadi bahan PA Moria minggu enda. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Moria kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta erpalasken kitab Ulangen pasal 16 ayat 18 seh ku bas ayat 20. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Angkatlah hakim-hakim ras pengawal-pengawal si deban i bas tep-tep kuta si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rakyat alu la rayo-ayo. Harus maka kalak enda bujur dingen rembang tengah carana ngadili. La banci ia ngaloken sogok, sebab pemere erbahanca pentang mata, aminna pe ia kalak pentar dingen kalak bujur, janah e erbanca ia erbahan keputusen si salah. Harus maka tetap bujur dingen adil kam, gelah banci iinganindu negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, janah banci kam tetap nggeluh i je. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, erpalasken Ulangen pasal 16 ayat 18 seh ku bas ayat 20. Tema i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda e me kap, jadi pasu-pasu man masyarakat. Salam mejuah-juah i bas Tuhan Dibata nari man kerina Moria kekelengen kami. Salam semangat Moria. Moria-moria yang hebat di mata Tuhan. Moria-moria si tangguh i bas keleng ate Dibata enda menjadi ulu pergegeh penyemangat jiwa ragata. Moria kekelengenku kerina, i bas kita memasuki kegeluhenta kerina, i bas kita ndahiken dahin rutinitas i bas pelayanenta, keluargata, pendahinta si tep-tep wari, salah sada hal si perlu ka iingetken man banta e me kap, kita kerinana perlu kal kehadirenta. Gelah menentuken pemimpin i bas negaranta, i bas daerahta, peran serta kerina kita anak-anak Tuhan sangat besar sekali guna menentukan kehidupan yang mendapatkan keadilan dan kebenaran i bas kehadiran pemimpinta e i bas negaranta enda. Jadi tentu si e kerinana la terlepas i bas aturen-aturen si mbabai perubahan ku arah yang lebih baik, gelah kita kerina terpanggil jiwa ragata, gelah ula kita sebagai Moria masa bodoh, tidak mau tahu tentang kai si terjadi i bas negaranta enda. Satu suara menentukan perubahan ke depan i bas bangsa ras negara si ikelengi kita tentuna. E maka selanjutna, kai si diarapken kita terjadi perubahan i bas negaranta enda, ras kai si ialoken kita arahan arah Kata Dibata, enda menyemangati kita gelahna ula kita pasrah dengan situasi yang ada. Tapi Moria menjadi garda terdepan melakukan satu perubahan dengan keberanian dan menghargai haknya sebagai ciptaan Tuhan, menentukan keberadaan kita sebagai bangsa dan negara si berketuhanan yang Maha Esa i bas kegeluhenta enda. E maka senina Moria, kita pe kerinana, adi sinen menyongsong tanggal 27 November 2024 enda, la banci lang ilakoken me pilkada guna milih gubernur, bupati, seh ku bas wali kota secara serentak i bas negaranta Indonesia enda. Jadi guna penentuan si e, la banci lang pemilihen e harus tetap banci sicidahken sebagai jati diri yang kita miliki sebagai pengikut Kristus i bas doni enda. Kam ras aku, bagi kataken Yesus i bas Matius pasal 5, kita harus bisa menjadi garam dan terang doni enda. Enda kerinana si praktekken, si dalanken, rikutken situasi ras kondisi si perlu iterangi ras ibereken sira guna mereken dampak ras rasa si erguna tentuna. E maka, tanpa berlama-lama kita akan memasuki perikop kita, Ulangen 16 ayat 18 sampai 20. Adi sinen i bas kai si arahken erpalasken kitab Ulangen enda, sada hal i jenda itekanken e me kap ngajuk guna milih sekalak pemimpin. Kai tujunna pemimpin enda ipilih man bangsa Israel? Gelahna i bas pengangkaten hakim-hakim ras pegawai-pegawai tep-tep kota si enggo ibereken Tuhan man bana, banci hakim-hakim ras pegawai enda ngerunggui rakyat si rulo alu patuh man perentah Dibata dengan mewujudkan sikap keadilen. La rayo-ayo pemimpin e mereken sada keputusen. Jadi tentuna enda, i bas kai perintah Tuhan e jelas kal tujunna. Ayat 18, angkat pemimpin. Kai tujunna? Guna memimpin rakyat alu kebujuren ras keadilen. E ayat 18. Jadi tentuna i bas ngangkat pemimpin enda, kembali kita melihat perikop kita, syarat pemimpin si iangkat e enda lit i bas ayat 19. Salah sadana kalak bujur, rembang tengah, bage pe la ia nggit ngaloken sogok, sebab sogok enda erbahanca gelap mata dan melakukan tindakan yang tidak benar untuk memberikan sebuah keputusan yang tepat. Jadi kai persyaraten ras kai tujun pemimpin ntah pe hakim-hakim iangkat, jelas kal erpalasken perikopta enda. Kerina enda i bas ayat 20 iangkatken erpalasken kitab Ulangen enda, gelah lit kenyamanen, lit kedamen i bas negeri si ipadanken Dibata e man bangsa enda. Aturen si ngatur bangsa enda tetap lit, sebab adi la lit pemimpin si ngaturken ras si ngerunggui bangsa enda, bangsa enda akan rukrak, kacau hidupnya. Jadi butuh sekalak pemimpin si ersikap adil i bas mereken kepemimpinenna nandangi rakyat si rulo. Jadi arah kata enda tentuna ibabai kita dari syarat-syarat si man pilihen enda, kerina enda tercakup si pertama lebe, bujur dingen rembang tengah carana ngadili. Enda janari dat kita kalak bujur dingen rembang tengah carana ngadili. Salah sadana arah kepedulienta memahami track record daripada pemimpin si man pilihen e. Jadi la hanya ikut-ikuten dat-dat je si man pilihen. Harus sieteh track recordna uga ia sedekah enda. Bas bidang kai nge ia enggo ncidahken sada perbuaten si berdampak man kalak si nterem. E tentuna penjejaken e melala genduari sumber informasi si datken kita arah kemajuan teknologi untuk menentuken sekalak pemimpin si ngerunggui, si ndalanken keadilen ras kebujuren i bas negaranta bagi perikopta ndai. Si peduaken, la banci ngaloken sogok, ini perenungen man banta. Terkadang gelah banci sura-suranta e secara pribadi tersehi, kita kang jadi pelaku mereken sogok e. Kita kang erbanca pemimpin e enggo nagih ngaloken sogok. Sebab kai si ibutuhken kita gelah cepat, la ribet, bereken sen, enggo dung e kerina ninta. Jadi, ula sempat kita pelaku dalam menjalankan hal yang demikian ataupun memfasilitasi sogok enda gelah terwujud keadilen ras pe kebenaren i bas negaranta enda. Si peteluken si menjadi renungenta adalah tetap bujur dingen adil. Kalak si enggo nggeluh i bas kebujuren, subuk si man pilihen ras si milih, la banci lang sura-surana tetap mewujudkan keadilan dalam kehidupannya, baik pemilih ras si milih e. E maka tujuan kita yang pertama sebelum sampai kepada hari H-nya adalah bagaimana kita wujudkan di dalam hidup kita, gelah kita nggeluh i bas kebujuren e. Gelah kebujuren e jadi sada sukat-sukat si nggeluh si teridah i bas dirita. Kebujuren e jadi perayakenta kerina Moria. I bas kita bujur i bas masalah kecil, jika diperhadapkan dengan masalah yang besar, kita mampu menunjukkan sikap kebujuren e tetap. Enda me salah sada integritasta sebagai anak-anak Tuhan. Jadi arah PA Morianta enda, sukat-sukat pemimpin si ngena ate Tuhan enda me perlu sisik-siki. Inilah yang akan kita cari. Sebab hari H-nya dalam pemilihan Pilkada 27 November 2024, la sigejap e enggo kam deher waktuna. E maka perlu kita peduli gelahna lit perubahan si iarapken kita nandangi kai si ngena ate Tuhan terwujud i bas bangsa ras negaranta. Bage ka pe kekelengen kami Moria kerina, kai nge enda sukat-sukat si ngena ate Tuhan i bas milih pemimpin, inilah yang menjadi bahan PA Moria kita. Jadi syarat-syarat, ketentuan-ketentuan berdasarkan perikop kita menggiring setiap Moria untuk dapat melakukan satu hal yang jeli, gelah banci ula kita salah pilih. Salah pilih enda ceda kari ras lepak pendungina i bas kai si iarapken kita arah kehadiren pemimpin i bas kita menentuken i bas pemilihan pilkada ke depan. E maka kekelengen kami kerina, i bas kita ngikuti PA Moria enda lit dua si menjadi penungkunen man banta. Ogeken kami si pertama, turiken erti Ulangen 16 ayat 19 enda, jenari kawitenna ku bas kinata pemerintahan Indonesia enda kai hubungenna, me bage. Adi sioge i bas ayat 19, harus kalak enda bujur dingen rembang tengah ras la ngaloken sogok. Enda me si iarapken Dibata, hadir sosok pemimpin yang mau memberi hati dan diri untuk melayani kalak si nterem. Adi sikawitken ras keberadaan bangsa ras negaranta, lit dengalah kalak si bagenda rupana. Bujur rembang tengah la ngaloken sogok, lit denga nge. Yakin kita di dalam Tuhan pasti ada sosok seperti ini yang sudah Tuhan persiapkan. Di manakah itu berada? Enda me dalinta notokensa ras sisik-siki alu payo. Gelah i bas kita menentuken sekalak pemimpin enda, la sinen buena ertana, tapi sinen bagaimana kaya hati di dalam memberi diri untuk melayani orang banyak seturut dengan kai si iarapken Dibata terjadi arah kehadiran sekalak pemimpin. E maka nomor dua, kai nge akapndu man pekenan i bas Moria lako ikut i bas milih kepala daerah tep-tep periode, turiken dingen data. Akap kami si perlu man pekenan, ula kita erkiteken lit pemerena maka sipilih ia. Si peduaken, i bas milih pemimpin e harus kita jeli. Sebab kai gunana kita milih e sieteh. Kai tujunna ikut kita i bas Pilkada 2024 enda, tujunta jelas, ula ikut-ikuten. Patokenna labo erkiteken kita ngalo arah calon e. Tapi paling tidak arah kepribadinna, arah pendahinna, arah kegeluhenna, enda si idah tuhu-tuhu ernanam man kalak si nterem i bas mereken sada hal si mehuli bagi si iarapken kita. E maka ula meros Moria, ula kita golput, hadirlah kita mereken hak suaranta. Sebab sangat berharga di mata Tuhan satu suara. E maka ula kita la peduli, pedulilah. Karena ini adalah tanggung jawab kita bersama. Enda me mungkin secara garis besar si banci bereken kami bas PA Morianta. Mari Moria kita kembali menambahi, gelah banci semakin lengkap bahan PA Morianta enda guna si pakeken i bas kegeluhenta kerina. Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Kami ngataken bujur Tuhan, banci kami makeken kesempaten enda ngorati kataNdu. Bahan maka kata enda erguna i bas kegeluhen Moria, menyikapi Pilkada 2024 lit gunana kami i je. I bas Kristus perlengkapindu kami kerina Tuhan. Amin.